Kemuni na italatala, na noqu itokani. Itokani ena cakacaka ni Kalou. Ena yaca ni Turaga ko Jisu Karisito, o koya e duadua ga na Tui, o koya tale ga na ulu ni lotu. Ena kaukauwa tale ga ni itutu sa lesi au kina na Koniferedi ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, au sa tukuna kina oqo, niu sa qai solia ki na ligamuni edaidai na ilesilesi bibi ka dokai vakaitalatala qase ni vanua vakaturaga o Verata. Me sa nomuni na kaukauwa sa tu vata kei na cakacaka vakaitalatala qase ena iwasewase o Verata. Sa nomuni tale ga na kena lagilagi, na kena marau, kei na kena kalougata, kei na kena vakacegu. Emeni. Qase, sa ka marautaki dina vei au meu sa kidavaki kemuni ki na itavi bibi, na itavi levu oqo, ka solia ki vei kemuni na liga imatau ni veitokoni ena cakacaka ni Turaga. Sa vakalougatataki iko ko Jiova ka maroroi iko, me serauni iko ko Jiova, ka me sa tiko ga kei iko na nona Yalo Tabu ena veisiga kece ga sa kakua sara ga ni mudu. Bera sara ni na dua na noqu itavi vunau, au via cavuta sara ga na vakavinavinaka ena vuku ni veika sa mai keitou sotava rawa na mata ilakolako ka lako tiko mai Suva. Vakabibi na matavuvale vakaitalatala qase. Sa gauna e sa rogo tiko kina ni sa tiko na tauvimate, sa mani nanumi me toso mai vakavoleka ko talatala ki na dua na vanua e rawa ni na volekata kina na valenibula ni a tiko sara tiko mai Colo mai Magodro ena gauna oya. Au vakavinavinaka vakalevu ni a dusia na Kalou nona vanua veiwekani ga qoka i Verata me ra gole mai kina, era mai maroroi kina. Ia se bera na ilakolako ya, o ni sa na kila, sa mai yaco na kaci ni Kalou vei tinadratou na gone. Sa lako yani na liuliu ni wasewase, keirau lai talanoa tiko. Sa cavuta toka ga na toso, sa na toso ga. Sa na vakadavori ga o Radini na nona toso vakacakacaka, sa na toso ga. Da vakavinavinaka tiko kina. Kila ni na bibi sara tiko ki vei ira ena siga nikua na ka e yaco. Ikarua ni nodra vakatikori ena cakacaka vakaitalatala qase, ia sa yali yasodra na dauveivuke yaga. Au sega ni vakabekataka ena tiko vakayalo kei keda ena siga edaidai na marama Radini talatala qase vakacegu, ka ra sa liu ki vua na Kalou. Via vakaraitaka sara tiko ga na vakavinavinaka ena kena vaka e voqa levu mai na nomuni vosa ni yalayala ena tikina ka da wilika vata, ni ko ni na dau turaviti ira, ni ko ni na dau masulaki ira, ka tokoni ira tiko ena nodra itavi vakaitalatala qase. Sa vakanuinui saka ni sa i koya ya na ka eda sa, baleta ni sa i koya ya na ka eda sa da cavuta oti ni da na cakava, ni da na maroroya sara. E dua sa tiko ga kina na itavi ga ena vuku ga ni nodra bula na iliuliu ni wasewase ena mataka saka nikua, sa vaka sa tiko ya na kena levu. Sa dua sara na noda masu. Me tu tale na nomuni serau na Kalou. Keimami vakavinavinakataka tiko na nomuni loloma ko ni sa kacivi keimami kina. Ni vosa mai na Kalou ena tiki ni gauna oqo, me keimami rogoca, me keimami rogoca tale na domo ni nomuni veitalai. Bibi ki vua na nomuni talai, ena mai vakatikori. O keimami na kena vo ena itavi keimami sa yalataki keimami oti kina. E lomani na Yalo Tabu me sa ceguvi keimami ka vakataudeitaki keimami. Keimami sa masu ga ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Daru sa tiko me ulutaga saka ni noda ivunau ena mataka sa nikua, na noda matavuvale, matavuvale vaKarisito. Eda mai tiko saka ena dua na dela ni soso tabu ena vanua vakaturaga saka oqo. Me vaka e ni kila vakavinaka na italanoa ni noda vanua, ni noda Viti. Koya ka matata tu ki vei keimami na kena vo, keimami sa tu yani ena veiyasai Viti. Dau levu na gauna ni da raica se me da sotava eso na ka e yaco tiko ena vuku ni kena vakadaberi tiko mai na itavi, na itutu eso. Era dau tovolea tiko ko ira ka ra veiliutaki ena nodra veidelaniyavu me ra dau semata lesu na nodra isema ni matavuvale levu. O koya ka ra sa ra dui lai dabe tiko kina na veivanua vakaturaga e Viti, era semata mai ki na soso tabu saka oqo. Ra dau vatusa mai na veivanua era sa lako yani kina na qase, ka levu na gauna e dau tavutu tiko mai ki na nodra vanua na gone turaga bale na Ratu. O koya sa tiko na noda matavuvale. Na noda iulutaga sa tiko ena mataka nikua, na noda matavuvale. Au sega niu vakabekataka ni ko ni na kila tiko na turaga kei na marama na vanua eda veisemati tu kina ena cakacaka ni noda matavuvale levu. Tiko oqo na wekaqu o Yaca, tou na tu ni mata, na mata ki na veiyasai Viti. Ka levu tale na itutu au sega niu cavuta. Au via cavuta ga o koya, baleta au sa bau kila toka vakalailai. Au kaya sa tiko na noda vuvale rabailevu o Viti, e levu na gauna era dau vakasuka mai na kena veitalanoa me ra semata mai ki na ucu ni vatu tabu, nodra na turaga bale ko na Ratu. E vaka kina ena noda ilakolako kece ga. Na iVola Tabu na Same ko koya ka da wiliki tiko me matai ni noda lesoni, e mai vakaruataki tale tiko kina na itukutuku makawa ni nona veibuli na Kalou. Kaya tiko kina o koya, na cava na tamata mo ni dau nanumi koya kina, se na luve ni tamata mo ni dau talevi koya kina? Vaka e vakalesuya tiko na noda vakanananu ki na veibuli taumada. Sa qai biuta ko koya na tabusaka yani na tamata, o keda ka da sa mai tiko ena vuravura ena gauna ya, ena gauna oqo, e dua toka na vanua e laivi keda toka kina na Kalou me iyalayala tiko ni noda tiko tabusaka yani ena ivalavala vakarau ni vosa, na ivakarau ni vakasama vakatamata. E lainitaka na iVola Tabu na noda laini ina noda vuvale levu qoka vakalou mai na gauna ni vakatekivu ka wili kina na tamata kece ga. Tabusaka yani. Se da iTaukei, se da vulagi ena noda vanua oqo, eda sa ibulibuli kece ni Kalou. Eda tekivu mai ena veibuli oya. Ni na vakaulika na italanoa ni Vola Tabu, na kena sa mai sese eso na veika e loma, ka ra sa ra dui lako, ka ra sa tu yani ena veivanua era sa tu kina. Au vakaulika saka tiko na italanoa ni nodra lako mai na Vuda. Tolu na waqa. Liu saka mai na waqa na Rogovoka. Me vaka eda lai kila. Lako mai vaqo kena italanoa koya ka tiko ena ivola ya. Ka lako mai Aferika, lai lako mai vaqo i Esia, lai siro sobu sara mai me yaco mai ki na noda vanua vakaturaga. Liu mai na rogo voka, tarava mai na Kaunitoni. Na waqa vakaturaga qoka na Kaunitoni. Muria tale ga mai na gaunisala vata ya, qai mai voleka i Malea. E yaca ni waqa tu na waqa na Kaunitoni. Ki vei ira na vodo mai kina, e yacana tale tiko ga na Lolopehau. Na Lolopehau, e vaka e nodra vosa na kai Malaysia, se ko ira na kai Malea beka na gauna oqo, ka yacana tiko e Rewa i Ra na Ua. E? Na Pehau na ua. Na lolo na, na waqa oqo. Ena malumalumu vua na ua Rewa levu duadua. Ena rawa ni na solia na waitui. Oya na nodra bulibuli ka na qase. Au na sega ni cavuta na veika matailalai, au na talanoa saka tiko ga na veika matailelevu. Katolu ni lakolako ni waqa. Me vaka o ni kila na qai mai lako, sa mai tiko i Viti, sa qai ra lesu tale, sa qai laki ta mai Toga na ikatolu ni waqa na Kaunitera. Baleta ra tiko yani kina e dua na gone, ka ra gone sara vei iratou na veitacini ena vuvale vakaturaga e Viti. Sa qai lesu mai na waqa oqo, qai kainaki ni na waqa ya ka lai tawa kina o Yasayasa Moala. Matuku, Totoya, o Moala. O ira na kena ka ra vodo mai kea. Au kaya saka tiko, na itavi ni vola ka vola oqo ka e dua na turaga ni Maumi, turaga italatala sa vakacegu. E vola tiko ni o keda eda dua ga na vuvale. Au laveta saka tiko ena mataka nikua na noda vuvale. De sa yaco tiko mai na gauna ena Viti vou keda sa tiko kina, sa tekivu me buawa tiko na vuvale oqo. Sa da sega ni da kila na noda gaunisala ni meda veimuri kina, meda yaco kina ki na vanua dina ga ka sema tu ga kina na noda itikotiko. Na noda vuvale. Sega wale ga ni sema ga ena ka vakaitaukei, eda sema sara ga yani ki na ka vakalou. Na Kalou, ko koya ka veibuli, e sa biuta taucoko sara ga mai, tabu sara yani, tamata, qoka na nomu itikotiko. Ko ni sa vakatikori koya, me lailai vakalailai sobu ga mai vei ira na agilosi. Ia, ni na qai wilika tale i ra vakalailai, sa qai toka kina, ia me levu cake mai vei ira na manumanu. Oya saka na vanua eda vakatikori kina. Tabu saka yani na tamata me kua ni mani viavia agilosi sara, se viavia Kalou. Sa levu na veitoso sa lako tu qo nikua ena noda Viti, na kena veilotu eso sa lako tiko qo, era sa nanuma tiko ga ni ra sa Kalou ira. E lana toka na daunisame, o keda eda lailai vakalailai mai vei ira na agilosi. Meda na kakua ni dua na gauna eda na viavia agilosi yani kina. Sa qai yalana tale mai ra. Ia, meda levu cake tiko. Tabu saka yani. Vosa bibi ki vei ira na manumanu. Agilosi cake qo, manumanu ira ya, kedatou, datou tiko i loma. Baleta na gauna ga datou viavia agilosi, se datou na viavia Kalou yani kina, na gauna ya tou sa calata tiko kina na inaki ka buli kedatou kina na Kalou. Ena gauna tale ga eda sa na lai lako sivita kina na ucuna i ra qo, meda sa da viavia vakataki ira na wavoki tiko qo i tuba. Gauna tale ga sa da na calata kina na ka ka buli keda kina na Kalou. Au kerea mo ni vosota. Au via vosa sara tiko ga vakadodonu. Sa levu tale ga na ivalavala dredre. Tabu saka yani. Sa vaka na nodra ivalavala na manumanu. Sa kune tiko ena levu na bula vakatamata. Yabaki saka sa oti ko ni na raica tiko e dua na promotion keitou cakava tiko ena veisoqosoqo lotu ena Pasifika, ena noda Viti, na Fiji Council of Churches. Keitou tutaka tiko kina me sa cegu mada na nodra dau vakalolomataki, tabu saka yani, na tamata. Se ko ira na marama, o ira na luveda goneyalewa. Eda dau Ko ni a raica beka ke so e dau vaka TV, e dau vakalailai lako mai na ad. E vakaraitaki tiko mai na rau na turaga Archbishop, na au bau tiko kina. Vica tale, o ratou na Salvation Army, o ratou tale na kena vo. Keitou tovolea tiko me keitou tukuna tiko, sa levu na noda ivalavala, tamusuka yani na tamata ena gauna vaqo. E sa da vakalolomataka sara ga kina na ibulibuli ga ni Kalou ko kemuni ko yau. Da sa biuta sobu me laki lolovira sara ena kena ituvaki ka da tiko kina. Au via cavuta saka tiko na veitikina oya, ke rawa ni da na tovolea na dela ni soso tabu oqo, na soso vakaturaga nei koya na Ratu. Ke yaco tiko kina eso na ivalavala ni veivakalolomataki eso, kemudou sa na gone turaga na liuliu ni noda veiyavusa, ni raica me vakamalumalumutaki. Ni raica me kakua ni vakaleveleveti na nodra vakalolomataki na marama tinada, na marama ganeda, marama luveda. Me kakua ni ra vakalolomataki. Sa levu sara ga na ka e sa yaco tiko ena gauna vou sa oqo. Ka sa da sivita kina na iyalayala. Na iyalayala ko koya e dodonu me da tiko kina, ko na iyalayala i ra. Na iyalayala i ra, e sa da via laki tamusuka yani vakataki iratou na cici tiko i tuba. O koya sa tiko noda matavuvale. Au via vakamacalataka saka tiko ga ena siga levu nikua na noda matavuvale. Veibuli ni Kalou, vuvale vakaturaga vakavanua i Viti qo, e sema taucoko sara tu ga mai, e levu na veivanua vakaturaga ni ra volai na nodra itukutuku ni vakatutusa ena gauna ni tukutuku ni noda veidelaniyavu vakaturaga, era tukuni kataka tiko mai na isema ni nodra vuvale e sema ki Ka, na delaniyavu mai Ka. Ka au kaya saka tiko i ke, koya saka me datou maroroya. Datou maroroya na veisemai oya. Vata koya ga na vanua ga e toka kina na noda kaukauwa kei na noda qaqa. Vata ituvatuva vakalou o koya ka sa mai tuvana oti vei keda. Ena vakasama saka ni lotu, eda na raica saka tale tiko ga na veilesoni eso kau sa wili tiko ena mataka nikua. E tiko tale ga na kena vuvale levu. Ka ratou sema vata kece ga qoka, na vuvale vakalotu, na vuvale vakavanua, na vuvale vakalou mai na kena itekivu. Joni Wesele, a lako na nona vakamacalataka tiko o koya se cava na vuvale oqo. Sa qai kaya o koya na matavuvale ka vakatokai tiko oqo na vuvale vakalotu. E tolu na ka e kilai tani kina, me vaka saka ga na noda vuvale vakavanua. E dau kilai na noda delaniyavu. E dau kilai na noda isema veiwekani, na yacada ena vuku ni itavi ka da dui qarava. E levu tale na veika e koto me vakatokai kina e dua me itaukei. E vakatala kina ena vuvale vakalotu. Ka e tiko o Joni Wesele, e tolu na ka e tiko. Dua, ke sa dua e sa vakatokai koya me lewe ni vuvale vakalotu oqo, matai ni ka me na vakabibitaka tiko ko koya me turaga, se marama, se gone, e sa kila oti na cava na veivutuni. Me sa kila rawa na cava na noda veivutuni. Ni vosoti au. Na cava na veivutuni? Me rawa ni na vukei kina na noda kilai keda. Kevaka e dua na turaga se marama e sa bera tiko ni sa tekivu i kea, me sa dau lako tu ga mai ki lotu, lako tu ga mai, lako tu ga mai, ka sa bera ni yacova na ka qoka na veivutuni, ena yaga me na tarogi koya. O yau lako tiko qo ki lotu ena vuku ni cava? A isulu vinaka cava kau sa daramaka tiko qo? Au sa veivutunitaka beka, au sa raica beka na ca ni ca? Au sa veivutunitaki au meu nona na Kalou, kau kerea vua na Kalou me boko laivi na noqu ivalavala ca. Na vuvale vakalotu, oya na kena itekitekivu. Kena ikarua, ka tale tiko ga na qase qoka ko Joni Wesele. Na vuvale tale ga vakalotu e dodonu me tiko kina na ka ka vakatokai qoka na vakabauta. Ni ko sa veivutuni rawa, Mo ko sa raica na ca ni ca ko sa tusanaki iko. Sa na qai karua mai ni ka na nomu vakabauta. Nomu sa vakabauta sara ga o koya na ka kece ka mai cakava na Karisito. Ka kece ka mai cakava na Luve ni Kalou oqo e sa baleti au, ka sa baleta na noqu bula. Sa mai mate ena vukuqu. Au sa tauri koya me noqu Turaga ka noqu iVakabula. Oya na vakabauta. Me rawa kina meda na yaco meda luvena dina, meda luve ni Kalou. Koya tiko rua na ka au sa kaya tiko. Dua, na veivutuni. Rua, na noda vakabauta. Qai dusia tiko vakayaloyalo o koya. Kaya tiko o koya na veivutuni e tautauvata beka vata kei na poti. E? Na poti ga ni noda vale. Rauta tiko qo kerea dou vosota na wekaqu mai dabe sara tiko mai tuba. Ya na poti, e? Na poti ni noda vale. Sa dau dua e curu yani ki na poti. E curu yani. E laki toka ga i kea. E rawa ni rai tiko mai ki loma. E rawa tale ga ni rai yani ki tuba. Sa dua e veivutuni. Sa i koya na nona itokatoka. Sa rawa tu ni lako mai ia, e voqa tiko ga mai, e so tale na ka e rawa ni na dreta vakatotolo na vakasama. Na poti. Sa qai kena ikarua mai o koya na noda sa curu mai meda sa vakabauta, ka qai vakaraitaka tiko o Joni Wesele na kena irairai ya na katuba. E? Ni dua sa vakaio. Baleta o koya sa tu ena mata ni katuba, sa qai sarava tu mai na ka ka vakatokai qoka na bula vakavuvale ena loma ni lotu. Sa qai raica na kena kamikamica qo, na kena talei oya, e? Sa dua ga na katuba e icurucuru ki na noda matavuvale levu qoka na vakabauta. E? Dua ga na kena icurucuru na vakabauta. Ke dua na turaga se marama e sa sega tiko ni sa rawata na vakabauta oqo, ena yaga meda na tarogi keda. Sa tiko li vale o yau, se sa tiko ga na poti, se sa tiko sara tiko ga ni tuba. Na qai katolu ni ka sa qai vakaraitaka toka na qase qoka ko Joni Wesele. Ni na kena, noda sa da mai curu mai ki loma, sa da mai tiko, sa da mai vakaivakarautaki keda ena bula vaKarisito, o koya ka sa tiko i loma oqo. O koya, o keda oqo eda sa da mai dabe tiko ga, e? Ia, da rai vakataleyalataka mada na ka au via tukuna tiko. Koya na vuvale rabailevu oqo vaKarisito, sa qai tiko na kena itovo, na kena ivalavala, e? Na kena ivukivuki. E so, au via vakaraitaka sara ga, e so e sa gusugusu lotu. E? Na nona veisiga tale so, sa vololoma sara. Sa sega ni cakava tiko na ivalavala e vaka na ivalavala vakalou. Kaya na ivola nei Pita, o koya sa kaya, e rau sa tu vata kaya, e, vata kei na Kalou oqo, sa kilikili kaya me ia na ivalavala sa vaka na nona ivalavala. Koya sa kaya rau sa tu vata kaya, kilikili kaya, ia na ivalavala sa vaka na nona ivalavala. Au se bera niu yacova tiko yani na noda veivakatikori nikua. Ni vosota, e sega ni na balavu sara na vunau oqo. Ni sa da mai tiko gona ena loma ni bai oqo, ena loma ni vale oqo, ka vakatokai qoka na loma ni bai vaKarisito, se ka vakatoka tiko o John Wesley na holiness living. O koya meda mai tiko kina, meda rawa ni da cakacakataki keda kina, cakacakataki kina na noda lotu. Era sa qai tu ko ira ka ra veiqaravi. E? Sa ra qai tu ko ira ka ra veiqaravi. E dua oqo, o koya vosa tiko yani oqo, dua na dau ga ni veiqaravi. E? Tiko qoka na iliuliu ni wasewase, e dua na dau ga ni veiqaravi. Ra tiko tale na veitalatala, sa rau tiko oqo e rua, na ivakatawa, na ka kece. O keimami kece oqo na dau ga ni veiqaravi. O kemuni na noda dauvunau, kemuni na qase ni siga, eda dau ni veiqaravi. Ia, ena iVola Tabu sa vakamatatataka sara tu ga vakavinaka na cava na noda dui itavi. Au na goleva ga ena siga levu sara ga nikua na cakacaka vakailiuliu ni wasewase. Cakacaka vakaitalatala qase, da wilika tiko ena imatai ni Timoci, wase e 3, E vakabibitaka tiko kina ko Paula e levu na ka lelevu. E sega ni kaya ko koya qoka na job description se na responsibility nei talatala qase. E? E kaya tiko ga ko koya, qo na qualification, e? Ke dua sa yacova na itavi qo se na cakacaka qo, me sa rawa ni dava toka qo ka na nona qualification. Vaka ga e dua na gone, ni via cakacaka e dua na gone, ena kauta yani na nona veivola e so, na certificate e so, ka laki solia ki na vanua ni cakacaka. Noqu qualification, au sa rawata na ka qo ka mai ka, au rawata na ka qo ka mai ka, sa qinati au vakavinaka na cakacaka koya ko dau advertise-taka tiko qori. E? Na qualification. Na cakacaka vakaitalatala qase, e sega ni cakacaka e dau digitaki vakailawa. Ni rogoca ni datou a wilika tiko ena ituvatuva ni lotu. E kaya tiko kina ni sega ni dodonu me dau digitaki vakailawa ko ira me ra cakacaka ena loma ni lotu. Me tiko na ka era qualify kina. Koya e tikina levu toka ki vei keda ena mataka sa nikua. Kau nuitaka tiko kemuni sa na wekaqu me rawa ni da na raica na qualification vakabibi ki vua na noda itokani lomani na italatala qase. E kaya tiko na qase ko Paula vei Timoci, Timoci, raica, ko ira kece era na vinakata na cakacaka vakaitalatala qase, matai ni ka, me vinaka na nodra veimaliwai. E? Qualification naba dua, nodra veimaliwai. Ko ira kei na Kalou, ko ira vata kei keda na lewe ni vanua, lewe ni vavakoso lotu. Koya saka na iliuliu ni wasewase. Qualification naba dua. Qai kaya tale toka ko Paula, mada na vakananuma lesu na imatai ni Timoci wase 3 qo. E kaya toka, o koya me talatala qase, e dua tale na qualification, e dua me kakua ni dau rawai rawarawa sara ena ilavo. Me kua ni dau rawai vakarawarawa sara ena ilavo. Kila sa levu na gauna e so vei keitou beka na qase e sa mai vakacakava voli ga na veika vaka oya. Au lesu tiko mai Yasayasa Vaka-Ra, nanoa. Mai vakaraitaka toka vua na tuirara levu vakacegu na vuna. Au a lako me lai bulu se lai talaci e dua na noa italatala sa talatala oti ke, Mitieli Roko. Au a tiko kina mai Sabeto, nodra koro ni vasu, me ra lai talaci kina ena siga Vakaraubuka. Tou qai lesu tiko mai kina nanoa. Ratou toka mai Yasayasa Vaka-Ra e so na nodatou talatala, talatala qase, talatala ni tabacakacaka. Ia, e so era sa vaka era sa tatakube matua sara toka ga ena veivanua era sa dui toka kina. Sa ra tauvimate tu, sa ra bolei tu ga me ra sa toso tu mada ga. Baleta e tiko e so tale na ka. Oi? Tou veitalanoataka sara ga vakadodonu mai kea. Au kaya vei iratou, raica, me kakua ni da na dau rawai na cakacaka vakalotu, talatala qase, se koya sa vakabauti Karisito ena noda vuvale oqo, me da kakua ni da dau rawai ena ka vakailavo. Kakua ni lewai keda. Da sa gauna dredre da sa sotava. Sa levu sa ikoya sara tiko ga ya na ka e sa caka tiko. Sa vovoleka tiko mai vaqo ni toso na toso, ni sa toso mai na yabaki. A ra qai vakadre toka vakamalua. Vei au ke bau dua tale mada ga na yabaki. Sa vakanuinui saka tiko ga. Liuliu ni wasewase, ni yalovinaka, ni kakua ni na rawai ena veika vaka oqo. Dau vakatubu madua ki vei keitou, vei au mada, niu wavoki tiko ena veiyasai Viti. Na noda lako yani, da sa rogoca ga na itukutuku eso. Au sa dau via vunitaka, au sa sega ni rawa ni vunitaka. O neitou qase, e dua na qase dau advance. E? Sa bera mai na gauna ni veisaumi, sa kerea tiko o koya me sa veisaumi rawa mada e liu. E? Na advance. Sa advance tu ga. E rawa ni da na cakacakataki keda. E tu ga qori na qele, cakacaka vakaukauwa. Qele sa ra solia tu. Koya sa tiko qualification. Dua tale na qualification o koya ka kaya tiko mai ko Paula ki vei Timoci, Timoci, ke ko sa digitaka eso na italatala qase, qualification one, nona veimaliwai. Qualification two, me kakua ni dau rawarawa na nona rawai na ilavo. Qualification three, na bula vakavuvale. Na bula vakavuvale. Dua na turaga se marama e mai talatala qase me vinaka tiko na nona bula vakavuvale. Dredre tiko vei au meu cavuta na tikina oqo. Baleta na wekaqu, sa mai dabe me nomudou talatala qase, sa qai mai leqa tiko ga na nodra matavuvale. Sa qai mai yali oti tiko ga o Radini. Ia, au na sega mada ni vosa me baleta na vaqaqara a Radini ena qai cakava tiko na qase. Ia au na vosa mada ga ena veika raraba eso. Me lewa vakavinaka na italatala qase na nona vuvale. Me lewa vakavinaka. Me kakua ni ra na tu mai tuba ka ra qai kaya tiko mai, dredre sa tiko ena vale cakacaka. Oqo sega ni rawarawa saka kemuni na wekaqu. Sega ni rawarawa baleta ni o keda kece eda vagone. Ia o ratou lewe ono na gone eratou tu mai vale. Dua e tu tani na dua tani na yasa i vuravura. Tou le lima eratou tiko ya i vale. Na nodra ivalavala. E gauna oqo au sa kaya tiko vei iratou, dou lako tani mada yani na veivanua eso. Sa ra viavia yabaki ya 30 mai oqo, era sa tiko voli ga i vale. Ka dou lako mai dou vaqaqara cauravou se goneyalewa, dou lako yani mo dou toso. Ia au kaya tiko e levu vei iratou e via vakadredretaki tiko ga me tiko ga i vale. Ia, na ka saka e via kaya tiko ko Paula, me da qaqarauni, me kakua ni ra na qai dusi mai ko ira na lewe ni vavakoso lotu, me ra na kaya mai na vosa vakadavu ya, mai Aso, e? Mai vale Kamino. Da sa na mai vunau tiko ena vuku ni vuvale. Na cakacaka vakaitalatala ena dau nona ivunau tiko ya. Vuvale me vinaka, vuvale me vinaka, vuvale me vinaka. Ia, keirau na mata ni rau ilesilesi vakaitalatala keirau a laki Kadavu. E so na vosa vakadavu gona vaya, e vaka au lai via maroroya mai. E? Da tosotoso sara me da via lavelaveta cake e dua, la kaya mai, mai Aso, mai vale Kamino. Me bale, na noda matavuvale me sa bibi. Sa bibi sara ga. Au sega ni vakabekataka na nona vuvale na liuliu ni wasewase. Ke rawa ni dau maroroi ka me kakua ni da dau dusi vakaveitalia kina. E kaya tale tiko ga na tikina oqo na cakacaka vakaitalatala qase, me qualification tale e dua, me kakua ni dau gunu waini. E? O koya o kedatou sega ni dau nodatou itovo ya na gunu waini. E dua tale ka datou dau gunuva tiko. Via mataqali vata kei na waini, e sega ni mai ni waini sara. Na yaqona ni Viti. Na wekaqu sa ra mai liu ena cakacaka vakaqase levu. Talatala Tui Kilakila Waqairatu, ko ni na kila ni ra tutaka tiko mai vakaukauwa sara na tikina oqo. Eda sa da vakalailaitaka mada. Baleta sa vakalolomataki keda sara ga. O koya e sega beka ni balebale ni gunu yaqona ni ka tukuni tiko na iVolatabu na gunu yaqona ni Viti. Ia, e vakabibitaki tiko kina na gunu waini. De so beka vei ira na qase era bula ena gauna ya, era dau kitaka sara vakalevu na ka ya. Ia, au via vakadewataka ga ena nodatou tiko na medatou waini na iTaukei. Ka bibi meda maroroya tu na kena ivalavala. Kena, ia me sa kakua ga ni sa mani vakasabusabutaki. Da vakasabusabutaka ga, ena vakasabusabutaki ni keda. Nuitaka saka tiko kemuni na wekaqu, turaga na marama, vakabibi vua na iliuliu ni wasewase, meda na tutaka, meda valuta na meca levu oqo. Kena dau gunuvi sivia na yaqona ivavalagi. Kena iotioti ni qualification au via cavutaki vei keda, me kakua ni dau rawarawa ki vei talatala qase me ra dusi koya mai tuba, me la to be blameless. E? To be blameless. Ni ra rai tu mai tuba, ka ra raica tu mai na cakacaka vakalotu, ra raica tu mai na turaga na iliuliu ni wasewase, me kakua ni kainaki mai ni sa dredre na nona bula. Ra dau kaya tu so na qase, na keitou na talatala, kemudou na talatala, gauna datou qai dau lesi kina ki na dua na vanua, e vaka tu na waqavukavuka sara tu qo na jet. E? Da sa qai vakarau lesi tiko mai, sa liu mai na keda irorogo. O kila, na gauna sa qai vu mai kina na jet, e vaka sara ga ya, e? Sa liu mai na keda irorogo. Da sa viriaki, i vei na, au tia, da qai raica sa qai lako mai na waqavuka, mai lako sara, lako sara yani. Sa lako yani ya. Kedatou sa rogoca tiko ga na rorogo. O koya na, e a na cakacaka vakalotu, cakacaka vakaitalatala. E so na gauna e dau liu mai na keda itukutuku, liu mai sara mai, da qai curu mai vaqo ki na dua na iwasewase, ki na dua na tabacakacaka, sa ra mosoya vinaka sara tu ga, kila na nomu tu cake, kila na nomu tiko sobu. O ira na lewe ni vavakoso. Gauna tale datou qai mai lako kina, sa tu vei kedatou na kena italanoa. A ra ga lako tu yani ya na vakacegu. Tou sa qai mosoya toka, o koya ka vaqo, ka vaya. O koya sa tiko, kemuni na iliuliu ni wasewase, me kakua ni da dau bilitaki vakarawarawa ena veika eda sotava tiko. Me ra kakua ni rai tu mai vei ira na tawa lotu, ka ra qai vakalolomataki keda tiko mai ni da qarava tu na cakacaka ena vuku ni lotu i Jisu. O na qase saka qo ko Paula. E dua na qase e tovolea sara ga na nona igu me vinaka na cakacaka. Au a cavuta tiko ena nona ivola tale ga vei Timoci e dua na vosa ena mataka nikua. Timoci, gumatua sara mo vakaraitaki iko ena mata ni Kalou. Na tamata dau cakacaka ena sega na ka me na madua kina. Wasea tiko vakadodonu na ivakavuvuli dina. Qase o Paula ya. Sa i koya tale ga na ivakasala e kaya tiko mai ki vei keda ena gauna oqo. Ia, meda na cakava beka rawa vakacava na veika oqo? Via tinia tiko kina na noda ivunau ena mataka sa nikua. Meda cakava rawa vakacava meda kakua ni biligi, dusi, ka matalevu, rai matalevutaki ena mata ni Kalou. Kaya ko Paula, dua na, o John Wesley ena nona ivola, a koya e tolu na ka e yaga meda na dau cakava. Tolu. Dua, me kakua soti na noda veivakamavoataki. Do no harm. Sa dua na ka levu oqo, ni yavavala toka e so na noda veivavakoso lotu. Yavavala ena vuku i cei? Yavavala tiko ga ki vei keda ga ka da tiko i loma. Eda sa veivakamavoataki tiko ga vakai keda. Qai kaya tiko o John Wesley, na sala vinaka duadua me rawa meda na saga kina, kua na veivakamavoataki. Do no harm. Baleta o ira oqo, o ira kece ka da volekati ira oqo, o ira oqo, o ira ga na wekada. Da sasaga vakaukauwa meda kakua ni da dau veidusi, meda dau veivakamavoataki. Kena ikarua, meda cakava ga na ka e vinaka. E? Noda lako mai na mataka, yadra mai na dua na mataka, meda yacova na noda lai vakacegu ena bogi. Cakava tiko ga na ka e vinaka. Oqo e rawa ni da tovolea kece, me noda yadra ga mai na veimataka. O yau nikua oqo, Au sa na tovolea sara ga noqu igu meu cakava mada ga na ka ga vinaka. Mai na mataka me yacova ni lai vadromuca yani ena matanisiga. Baleta e levu na gauna na noda ivalavala ni tiko ena loma ni noda vuvale oqo vakalotu, vuvale vaKarisito, eda sa da toka ga ka da viviri toka ena vatu. Vakataki keda ga. So eda levea rawa, so da sa na sega ni levea rawa. Do no harm, stay in love with our God. Ya na kena bibi meda sa maroroya toka ga na veilomani kei na noda Kalou. O Pita, ena lesoni ena Joni, sa lai oti na nona tucake tale na Karisito, sa ratou vaka ratou tava iyaya na iapositolo, sa siro ko koya, sa lako tale ki qoli. Sa kaya vei iratou na nona itokani, au sa lai qoli. Kaya tale mai ko ratou, keitou na lako vata yani kei iko. Koya na nona veigauna makawa, nona veilasa makawa, na veika kece e maroroya tu, sa via lesu tale kina ko Pita. Koya ena rawa ni na vakabulai koya. Ni rau lai sota kei Jisu ena matasawa ya mai Taiperia, sa qai kaya vua ko Jisu, Pita, au sa vakila tiko nomu sa lutu sobu tiko. E? Ko a cakitaki au mada mai na veilewai. Era dusi iko ga eso na kena marama. Sa ko mai rere yani. Sa ko, sega sara ga niu kilai ka qori. Keirau sega ni veiwekani. Sa tekivu mo ko lutu. Ko lutu tiko mai ya. Me cava nomu sa mai kauta ga qo ka e dua tale na ilawalawa vei iratou na tisaipeli qo. Au sa lai qoli. Au sa na lai vakayagataka na vo ni gauna qo meu qoli. A qai kacivi koya tale o Jisu, Pita, lako mada mai vei au. Ko lomani au tiko, Pita? Se sa i vei na nomu vakatutusa? Ko sa vakatusa oti ki vei au. Au na mate e liu, ko na qai mate. O Pita e dua na turaga bolebole, sa bole oti tu. Sa kaya oti tu ki vua na Turaga, au na mate e liu. Ia, sa i vei Pita, i vei Pita na nomu mate e liu? Sa ra lako mada ga yani na ilawalawa qo ka nei sotia, sa ko taura e dua na iseleiwau, sa ko taya na daliga ni sotia ya. Sa oti ya sa ko kau ki na vale ni veilewai, muri au tiko yani na vale veilewai, sa ko qai laki leqa tale mai kea. So na bui ni gone. Oi ko turaga kaukauwa Pita. A cava sa ra lai vakaleqai iko tiko ga kina eso a bui ni gone era dusi yani? Cakitaki au vakatolu. Sa o lako mai qo, sa ko mai lako sobu sara qo, mo lako yani ki ra. Lomani au tiko Pita se sega? Pita, lomani au tiko se sega? Oya na taro via mai tinia tiko kina na ivunau ena mataka nikua. Turaga na iliuliu ni wasewase, e tarogi kedatou vou tiko na Kalou ena mataka nikua. Lomani au tiko se sega? Io Turaga, o ni kila niu sa lomani kemuni. Sa qai solia na itavi, vakatawai ira na noqu sipi, vakani ira na noqu lami, vakatawai ira na noqu lami. Ni da kaya ni da lomani Jisu, na Kalou oqo sa qai dau solia na kena itavi ki vei keda. Qoka na itavi mo ko na qarava. Qarava ena dela ni loloma vakalou, koya ka lomani iko kina na Karisito. Koya ya na noda itekitekivu ni qarava na noda dui itavi. Lomani au tiko se segai? Toka i vei na noda loloma ko keda ena gauna oqo? Sa noqu masu ni da na kauta lesu na vosa nei Pita, nei Jisu qoka ki vei Pita. Eda vakaraitaka sara na noda lomani koya. E vaka ga ni dau yalataka na marama. Au sa yalataka oqo meu marama lotu dina, me lomani ko Jisu mai na noqu loma ni vale, kei na veivosa ni yalayala ka da dau cavuta, ko ni dau cavuta tiko na marama. Keitou tale ga na turaga, na isoqosoqo ni turaga ena kena, sa kena ka tale ga me lomani ko Jisu ena neitou vuvale. E ibole vata tiko ga ya. Sa vakayagataka tale tiko ga oqo ko na soqosoqo ni turaga me rawa ni na vakadeitaki tiko kina na noda lomani Jisu. Eda vakavinavinaka tiko vakalevu ki vua dua na Kalou. Sa laki lutu tiko e dua, lutu sobu tiko e dua, me sa via laki yali yani. Qai taro lesu tale tiko na Kalou oqo, Pita, lomani au tiko? Solia tale ki vua na itavi. Sivi na vanua eda toka kina na noda bula vakalotu. Sa lutu sobu tiko, lutu sobu tale, lai lutu sobu sara. Bolei keda tiko na Turaga ena mataka nikua, lomani au tiko? Au na solia tale vei iko na nomu itavi. Da sa masu. Ni vukei keimami na Kalou ena neimami qaravi kemuni tiko ena mataka nikua. Keimami sa mai vakatikora oti tiko na nomuni italai ki na cakacaka vakailiuliu ni wasewase. Sa cakacaka levu na Kalou. Sa koto kina na neimami vakatusai keimami tiko ga ki vei kemuni, ni keimami sa lomani kemuni. Maroroya na vuvale vakailiuliu ni wasewase, maroroi keimami na lewe ni vavakoso lotu. Neimami vuvale rabailevu, na vuvale vakaitaukei, neimami vuvale vakalou, ni keimami a buli ga mai ka susu mai ka kacivi mai vei kemuni. Ia keimami sa maroroya na neimami veiwekani oya. Vakadeitaka na neimami liutaki mai vei ira era veiliutaki ki vei keimami me vakataka na nomuni italai. Keimami vakatikora edaidai. Vakakina ki vei ira na nomuni italai ka ra liutaka na vanua. Ira era liutaka na veika tale eso. Me keimami rawata na nomuni vakacegu na Kalou. Oqori sa na masu. Sa masu kina, sa vakacabori ga ena yaca i Jisu, neimami Turaga kai Vakabula. Emeni.